Nyob zoo yom ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, hmov thiab tshua na. Kuv xa tsab xov no ncaj nraim rau cov Hmoob liam liam uas pom luag tej niam txiv sib nrauj, pom luag sib ceg sib ntaus xwb los nej cov koob thaij xov tooj na yom. Nej cov xov tooj mas nej niam mus thaij ua tsis ua tsuas mas pawg lug mas nej mus thaij luag tej teeb meem luag sib cav sib ceg, luag niam txiv sib nrauj sib ntaus xwb los nej mus thaij. Luag tsis tau tso cai kom nej mus thaij mas nej txhob mus thaij na, nej mus thaij li no mas nej txhaum na. Mas nej ua tau txaus ntxub dhau lawm, twb tsis yog ib lub koob thaij hais tias ib lub xov tooj thaij xwb thiab na. Peb plaub leeg tsib rau leej kaum tawm leej lub lub xov tooj mas nyias muaj nyias lub thaij li mas nyias huas nyias nyiaj rau nyias channel no mas kuv hais nej tias qhov no nej txhob ua li no. Kuv Hmoob Thuav Txuj kuv pom tau tias nej ua no yog ib qho txhaum na, txhaum kev txhaum cai na, yog ib qho tsis zoo na. Yog li no no mas kuv xav kom nej cov Hmoob sawv daws coj cai thiab paub kev cai txhob ua li no ntxiv lawm. Txaj muag thiab rhuav phu kawg kiag li na, yog nej ua li no no na. Rhuav phu kawg kiag li, tsis yooj yim li. Nej ua tau rhuav phu kawg nkaus li, yog nej ua li no mas yuav tau nej muaj lub txim tom ntej no na. Thiab faj ib lo lus rau peb ib tsoom Hmoob, txawm yog koj nrog koj tus txiv sib ceg, nrog koj tus niam sib ceg thiab koj sib ceg sib ntaus sib cav los yog li cas tom tej kev uas tom tsev los ib yam, tsis cas pes yuav tso cai lawv kaum tawm lub xov tooj thaij nej li no na. Nws yog qho xiam xiam kiag xab xim ua nej puas koob puas meej puas mom puas npe rau tom ntej. Sib ceg yog sib ceg nej kho tag, nej muaj hnub nej kho rov qab zoo, qhov no tsis xav kom nej lub koob meej puas. Nej muaj cai tsab cai, tsab kod mam nyob Nplog teb hais txog kev a nuj mab rau luag coj mus thaij ua rau dig no. Txawm kuv nrog kuv poj niam sib ceg wb sib ntaus los tsis pub koob thaij, thaij ntses pes tsia li no na. Yog wb tso cai mas thaij lawm, yog tsis tso cai mas thaij tsis tau na. Yog li no mas kuv xav kom peb tsoom Hmoob nkag siab txoj kev cai. Nej muaj cai foob cov neeg muab nej thaij ua nej puas koob puas meej puas mom puas npe no nplua yuav nyiaj na, qhia qhia ncaj na. Peb tsoom Hmoob sawv daws na, txhob los ruam. Yog nej foob tsis tau, nej tsis nkag siab txoj cai, nej tsis nkag siab ntaub ntawv, sab laj, kuv mam hais qhov pwb xav lwm rau nej. Nplua cov ntsej muag uas muab nej thaij ua lwj ua liam, muab nej yees coj mus tso rau lawv tej YouTube, tej Facebook, es nej tsis tau tso cai lawv twb muab nej khauj tawm los yog tso tawm rau ntiaj teb pom ua rau dig no, ua rau nej xiam xiam kiag xab xim ntawm nej tus kheej nyob kod mam na. Yog no hais txog kod mam thaij tham thiab a nuj mab rau neeg thaij tham, los yog tias yus tus kheej muaj xib li cas, nej muaj xib na. Yog li no mas kuv xav kom nej paub txog tej kev cai no, nej txhob los ruam no ib tsoom Hmoob sawv daws. Hu yog nej tsis tau tso cai qhov teeb meem twg rau lawv thaij, lawv lub koob thaij no tsis muaj xib thaij deb qhaj na, hais nej paub na. Ho leej twg twb thaij li no lawm nej muaj xib mus nplua nyiaj ib yam nkaus, muab lawv nplua nyiaj los kho nej ntsej nej muag, ntxuav nej ntsej nej muag, poob ntau lawm tsis yog tsawg na. Yog tus twg tseem faj fwm dwb dab los yog tawv tshaj qhov no tod thiab raug txim, tau coj mus nyob nkuaj ib yam nkaus na, hais peb tsoom Hmoob na. Es yog kom nej ras xav qhov no, txhob cia lawv thaij nej thiab. Ho qhov ob tuaj los kom cov thaij los kom xyaum xim thiab hnov qhov video no lawm, paub tab thiab txhob lam tau lam ua tshaj teb tshaj chaw thiab na.